Lasiliya da, amtwi khe sanani. Ang tabuk mo bwkhanai, omtwi khakai, ang saka mwtai kajak da. Ang bwkhanai twi twi kha, ang saka mwtai kajak da. Sida lachiya, mani obwng se. Omtwi khayo hwnwi hwnkha kai, bobo salsa le bini bo phol manano, je sanamo tong bukungni, mote je samani tongkha hwnkha kai, bini bo salsa phol manano, ang buji tongkha kai, ani bo salsa ang phol manano. Somaj bai phan kari ri mano, sabo bo bwkha bai phai. 100% guarantee riwi ang sai ri mano ta. Lamsogo norok jotono no tini ni video hai khe bo tini ni update hwnkha khe chwng jotono tabuk hai khe bo koi din age tei social media o belai khe twi chwng hai khe bo video rok nugwi tongmano podrai pod tei hai khe bo bosoro waisa jemon phone swlaijakma hai hinwi ang waisa bo norok sai khna rwjak. A video nukya hwnkhe norok thangwi naidi description link o rwjak. Hwnkhe khoroksa bwrwi hai khe bo bai chajak le onek khe tei bini channel ni bwkhang tei tei reply rwkha. Agi ani nana bo omo hai hai khe ba mwtai rok omo hai mane hapjago. Tophano bo hwnkhe rignai rignwi kengmani saimaya mwtai haphai khe kunu phano saimaya hinwi sajak. Ang bo mwtaino manwi hinwi sakha bo. O jaga o o bwrwino o bai chajak le hai khe ba bo video khainai niji niji no tei saka chajak liya hai khe ba jodi se mwtai hapjak hwnkhe khe rignai kengma rok bahai khe saimano hinwi podre pod tei kok silchamung. Hwnkhe aphuru bo ang nokno sajak tei hai khe bomo business phano wng mano hinwi. Abo chwng tabuk phatsa tei hai khe bo chwng business bo hinwi saimaya. Hwnkhe o jaga o je kolopjaknai hinmani a borokni nok ganani borok bo tei sai khna rwkha. Omo wngkha tei Devguru hai rok hinwi ta uansukjakma kubui no tei hinwi. Hwnkhe norok kubui de chengla da bo norok bahai ma tong ang khe kisa agi phano omo hai rok aswk bisas khai tei Devguru hai ma tongo tei rang rini bagwi khaima hai omo. Hwnkhe tobo norok tam saka khwnwi naidi o je bai jolijagwi je reply rwkha obo video no nugwi tei chajak liya. Udaipur ni mas hai khe bini aro hapwi hwnwi sajakmani o video no nai naidi kisa hambai norok jotono no. Hey guys, norok jotono ani subscriber wngkha, ano jotono bo sininai. Tangkhe ang Tiprajwk Kiting channel ni do. Tangkhe ang bo Facebook, YouTube khulok hwnkhe no mwtai manmani nugo. Tamo bo mwtai, bwtwi khe mwtai ma. O Matabari ni mwtai, bwtwi khe o bwrwi nogo phai achai khna. Bwtwi khe pathoro hapkhna. Abo tamo ang kha kisa phano believe khai maya wng tongkha ta. Ang kisa phano believe khai maya wng tongkha. Tamo abo mwtai si hinkhe bahai khe nijini sakni haba khokchajak rignai kengwi thangmani bahai khe teisa kanwi man. Ha? Bahai khe teisa kanwi man. Hinkhe mwtai se hapjak hinkhe ba bahai khe camera bai aram khe swngjak swngjagwi news thangnai rok bai swngjak hinkhe aram khe kok no sawi tongwi man. Mwtai se kachak hinkhe ba nijini niji se alada wngwi je wngnani tamo wngnani wngwi tongnai bwle bahai khe kok swngjak khe kok sawi tongwi man. Hinkhe bwtwi khe ekta nogo no kwnwini saka bo hapjak, bumani saka bo hapjak, bwsajwkni saka bo hapjak, bwsajwk da bahamjwk da ang kaham khe nailiya. Hai phano ang ekdom faltu wngjakha. Jesa ba hintu baksa baksa je mwtai hinwi maninai rok, ang bo maniya lengya do, ang bo mani o. Ai phano ang obono nugwi khe ang kitsa phano mwchangjak liya. O wngkha news tam singamo naimani ah jaga swngjakmani. Omo khe sabo, bini bwsai pho. Bwsaini mung tamo? Hwnkhe bwsai se manliya. Kartik da wngkha, Lokhini bwsai Kartik da wngkha. O abo hwnkhe Udaipurni ama pho, o abo hwnkhe Bormura pho. Bomtwi abo, bomtwi lachiliya da norok? Lachiliya da? Tamo Udaipuro, Udaipurni amani aro o Matabari Punchoya hwnkhe tamni nogo phai achai phikha. Lachiliya da amtwi rok khe sanani. Ang tabuk mo bwkhanai omtwi khakai ani saka mwtai kajak da. Ang bwkhanai twi twi kha ani saka mwtai kajak da. Sida lachiya mani o bwrwswk. O bwrwswk saka aswkno mwtai kajak hwnkha hwnkhe. Mwtai kajak hwnkhe o bwrwswk saka. O bwrwswk bahai khe rignai thik khai tongman. Agi phuru ang chwrai siko, chwrai class 1, 2 porina. Ani nana tongo Kali mwtai pujinai. Bo bini saka o Kali kajago agi khai. Kali kakha hwnkhe no bo bini sakni ri da kengwi tong, bwkhanai da kengwi tong, bahai wng tong, kuno mungsa siya. Tai hwnkhe chini para o do. Ani nana ta, ani nana chikon. Tai hwnkhe bini saka kajak khe bo bini ri da keng, tamo wng bwkhanai da keng, bo tamo wng tong, bo kuno saimaya. Buisi chini ani nana tei alada nana song, ma song, borok si joto rignai rok kanwi rio, twi rok rwlaio, kisip rok si bo, amtwi rok si nugo. Abo khai bomtwi, bomtwi mwtai kachak twi ba abo niji niji rignai kanwi tongwi man. Ha? Bwtwi mungo mwtai kajak, mwtai si kajak hwnkhe camera bwskang phai bwtwi khe bwsai tongna rwng. Bumtwi amo. Amo ang khe ang kuno mwtai rokno phano ang bisas khaiya, believe khaiya wngya do, ang jotono believe khaio, ang amtwi hingsa bo wngya, ai phano nokni obo tamo wngmani kwlai khe, buini dophani borok rok naisigwi mo bwtwi Tiprasa rok tamo wngbai khe hinliya de, lachiliya de, hinkhe ang kaisa phunukgwn. Iko, Ang oro bo mwtai kha phaino. Ang tabuk o jaga kwchak kwchak bazar ni sidur pai phuli kha hwnkhe ano oro mwtai hwnwi kha phaino. Ta kha phaino. Ang tabuk o jaga khaino da. O ano oro mwtai kakha mo mwtai ni mung tamo. Tam rwna hamno. Kisa comment khe sabai la. Ang kunda, omtwi kaisa pathor ma khaida mwtai wngwi thang. Omtwi kaisa pathor wngkha da mwtai wngwi thang. Chini ayang tongo do. Abo ani agini vlog o ang rwjak tongo. Krishna yapai hinwi. Amo hwnkhe agi phuru Krishna wngkha omtwino pathoro pura yakung yapai tongo amo hwnkhe. Amo hwnkhe ang bo mane believe khaio. Mwtai ni yakung no wngkhna. Hai phano amo sini se ang bo mwtai ni yakung saimaya. Hai phano chini yang ni okra okra bwrwi chuk bura rok jotono sao ba Krishna yapai hinwi agini hoite no puji lai tongo tabuk. Abono khe ang believe khaio. A jaga jodi no bui thangwi mansa rok khaikha hwnkhe nango do. Chini yang ni borok rok tang hwnkhe jotono amono mani laio. Hwnkhe mansa rok khaikhe bo nang, nungo nangjago. Hai phano norok ni obo kaisa ni pore kaisa mwtai umo bormura ni bormura, umo bormura, umo tam tam kali, tam tam hini mung rok sa sawi amtwrwk ta khaidi. Bui naisikhe buini dophani borok rok naisikhe mwnwi nai. Obo ang kisa phano ang norok ni video no nukgo o bwrwi ni teisa location bini saka bo mwtai kajak kho. Bini o bwrwi sini saka bo mwtai kajak kho. Bini saka soyung se mwtai kajak hwnkhe ba bahai khe media rok bai swngjakma ba bo kok sawi tongwi man. Lachiya da norok? Lachiya da? O sadi thang phaiya khoni horo sadi mangso bekereng warwi wahan buphang sawi phai da hor da nini saka phai mwtai kai tong phainani bui sara bosor sara din neramis chai tong se mwtai kasa paiya na bole nwng mangso bekereng warwi sadi thangwi mai se phai da nini saka sori o wngkha mwtai kawi nwng horo thwi miya bisna thwi miya tola thangwi thunani lachiya de kaki. Lachiya da nwng. Nwng jodi ani video rok nai tongkha hwnkhe je bongno gana gini borok phano ani video naikhe bongno kisa phunuk ridi. Ang kha bijak liya. Jodi no soyung mwtai hwnkhe norok ani imango phai nukjak phano imango. Tei sade comment khaiwi ang bo jaga tong. Saimung da ang kha bijak liya bo ang apra nai pura faltu. Ang kisa kha bijak liya. Video khaina muchungbo tong sima liya thik no do. Buino bono mwtai mano hai mano biyang sibuk bwtwi bwtwi ang ai bono ang bisi rok naiya. Hai bono ang omo khe betlai no manai di mo kaisa Hindu dormo no twiwi, kaisa Hindu dormo no twiwi mo mane tam hinani, ekdom hamya, hamya phunuk mung si. Ekdom hamya phunuk mung. Ekdom chajak liya ang. Pura mo hamya phunuk mung. Amo kunda, kunda hino. Kunda. Mwtai te to siri ginai rok bal khai tong mano. Bwkhanai bo abar om tipu. Thinai ang bo ma borok no nugui do. Jodi baksa baksa to ano video nai sajak ya phanung mano. Wngkha ang kun khaina kre ang di bo naimang naimang. Facebook khulok khe nabo nugo, YouTube khulok khe nabo nugo. Ekdom chajak liya aboni bagwi ang video ma khaika. Pura chajak liya ang. Hai phano amtwi rok khe ta khailai di, tang khe kubui no phunuk de. Obtwi chalak rok no, thokai rok no ta phunuk de. Kubui no phunuk de, je kubui abono phunuk de. Dorkar nangkhe chwng hai khe khai di, ang hai khe khai di, vlog khai tongni, haino, haino, vlog khai tongni. Ang tabuk tugui tongo, mai chai tongo, chini nogo twi mui songo, omo vlog rok phano ri tong de, hai phano o amtwi pathor rok twi twiwi, ani mwtai achai kha, obo mwtai ni mung wtwi, ubo mwtai ni mung wtwi, hini ta sa di, amo ekdom chaya kwlaio. Amo ekdom chaya kwlaio. Jodi no norok ani video nai tongkha hwnkhe, ano sejai pha manna, jodi nong saka kubui mwtai kajak hwnkhe horo ani imango nukjak phaidi. Tapore ang teisa video khai sanai, abo soino ani imango nukjak kha. Ang tini hi, tini 20 tarik, tini mas manai sini. Tini 5 tarik. Tini 5 tarik ang video khai tongo. Tini horo imango nukjak phaidi. Ang khwna teisa video khai rwnai, nukjak kha hinwi jodi no soyung no mwtai hwnkhe ani imango phai nukjak phaidi. Ang khai ekdom bisas kwrwi, ekdom believe khaiya norokno. Ang swkang sao, norok je mwtai manai rokno ang believe khaiya. Ang kinto hingsa bo khaiya do. Ang obo, ang believe khaio. Mwtai rokno believe khaio. Hai phano nong mwtwi faltu pathoro mwtai mano, ani saka mwtai kajak, ani bwkhwnai khengjak, ang atwi rokno khe ang believe khaiya. Abo kaisa kok. Je hamya wansuknai ha wansuk di, je kaham wansuknai wansuk di, abo nongni bepar, ani kuno phaiya thangya, amar ani kuno tamni sasinai. Kusing ani kuno wngya.